bon tardi, bon tardi Francisco de Porto Duro. Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiro. Weta ki dia? Aweta djabièrnè San Valentino. Feliciano, párate kieto. Hopi regalo. Hopi regalo. Ko ta kita promé? Mi a yama tur awe, pero niun a mi nada amo. Ni San ni Valentino. Bo ta compra na raqueta, bo pensa que ta pone na aprecho. Vasco Volgorde alfabetisch. Ata bo sa. Vasco claro que nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo tanto riba tereno local como internacional. Mira aki na mi por cuminsa bisa bo. Ay ay ay. E skema ta kla pa e Caribbean Club Shield djis ku nos a kombersá huntu ku Carlos Puriey di Real Rincon pa nos tende di dje tambe kon e ta haña e skema, kon e mes a eksperensiá ku Real Rincon ta ku tres ekipo so den e pool ku un chèns grandi pa pasa pa semifinal djis ku nos a kombersá huntu ku Carlos Puriey mas ku klaro di Real Rincon e presidente. Nos tin tambe ku nos ta bai yama djis grata tambe nos amigo Aaron Martes. Caminda cu su ekipo cu e ta maneha, esun cu e ta guia, cu ta sharpshooter, a caba su compromisonan ayer den temporada regular na prome lugar cu un record impresionante, cu dos wega solamente perdi den henter campeonato 2019, 2020. Nos ta wak cu nos ta haña Aaron na liña mas cu claro. Nos tin pa bo tambe ku ekipo di Barcelona a pidi permit di La Liga pa kontratá un hungadó na lugá di Dembélé. Dembélé ke tu bai ku problemanan basta serio, pa lokual ta trata e hungadó aki di ekipo di Barcelona. Mas ku klaro, nos tin ku bisa bo tambe ku e evento ku ta tin awe Pa locual ta trata e parti di e deportista di e aña, ya e talento di aña, e prospecto di aña, pa motibonan imprevisto, ya caminda cu tur e awardnan, tur e loke nan mester wordo entrega na e diferente deportistanan, ya di cada luna y tambe e premionan cu tabata tin extra, a keda pega na Corsou. Ta p'esey e evento tin cu move, ya pa Siguiente siman of den e siman aki. Mas ora pero mi ta dabo mas informacion ora si mas detaye pa locual ta de parti debí cu coriente ta bay na Corsou ya y FedEx no a atende e asuntonan ke men di nos tin cu warda un rato pa locual ta e evento aki cu e henter e awardnan no a yega Boneiru. Mas cu claro nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo. Bon skit bon bay niun caminda. Paso ta aki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta oña pitin pam pum! Kibo di San Valentino a unda mi regalo a keda? Ai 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 flecha flecha. Bala bala! Ok nos ta back den nos seshon di deporte. Bon apetito. Bo ta bay come awor aki. Bon probecho. Pa bo a cabi come caba mas cu claro. Pa tur esnan cu ta den Garbanzo Salad un pa Y si bo a siña awe ruman pabien bay bo lo bin tur cos bon awe bo fecha natal awe cu ta diescuatro. Un pabien pa mi amigo amo. Pa mi ruman Aaron Martes. Cu a si aña awe cu ta di fiesta awe. Ya. Aran Martes e hasi aña awe. Aran a bira poko bieu si, 47 aña. No ta yo ainda, ta yo. Hopi, hopi, hopi bieu. Si, si, si. Saludo pa Aran Martes, claro, cu su felicidad ta bira hopi cu su famia ya awe riba su cumpleaño. Mas cu claro. Y tambe, ya, bo mesa, San Valentino ta tur dia. Mi mester ke men di wak pa tur dia e kos bai nechi mane awe, mester mester a relega desayuno mainta, mester hasi kiko, mester hasi torno, mester kumpra un chukulati, anto e san si ya un pa un mane Feliciano di, men Feliciano wak, San Valentino ta tur dia ke men di no ta awe so dieskuater di febrüari mester kòrda ku bo tin un ser kerí òf un hende ku bo stima òf un hende ku bo sa kon di amistat, no tur dia mester ta San Valentino mas ku klaro. Nos ta bai yama Carlos Puriey. Nos tin na liña caba, nos tin Carlos Puriey na liña, nos ta bai conversa hunto cune pa locual ta trata e skema cu a keda cla ayera, e lot, ya, e loteria cu ta tin pa locual ta trata e diferente poolnan y cu Bonaire den un pool toch. favoreciendo Boneiru ku dos ekipo mas huntu ku Real Rincon mas ku klaro. Carlos un bon tardi hermano danki pa tin bo chèns pa papia huntu ku nos aki na Studio Nimino 24.7. Un dushi weekend pa bo i un felis dia di San Valentino. Danki igualmente pa bo ati danki tambe na mi oyentenan ku mi por ta un ratu den bo programa di deporte. Danki pa informashon ku bo pasa nos ayera di e loteria ku ta tin kaminda ku e diferente poolnan a wòrdu pone kon nan mester ta. Korekto. Real Rincon, Tòg tres promé poolnan A, B ku C ta konsistí di kuater ekipo i Real Rincon ta den un pool segun nos a pareser e pool e grupo D ku tin solamente dos ekipo huntu ku Real Rincon. Esaki ta un ventaha pa e ekipo di Real Rincon? Sí, e lo por ta un ventaha pero no ta e promé bia. Pasobra den e dos promé okashonnan tambe nos tabata den un pool di tres. Di kual ya e promé bia nos a sali e di tres lugá, manera bo mes sa. I e di dos bia si ya dor ku nos no ta tin resultadonan ya nan su tes ni alentador a pone ku nos a bin kai afó e ora ei. Ok. Ora bo ta den e pool, den kada pool ta un di ekipo di kada pool ta pasa pa e semifinal? E promé di kada pool, dus esun esun ku sali na kabes di e poolnan ta pasa pa semifinal. Ok. Den e kaso ki nos gana dos di e kontrinkantenan ku nos tin, nos lo yega e semifinal. Mi ta mira e promé mi ta kasa di Virgin Island, Besco Pastures di Virgin Island i esun mas abou ta di Platinum. Platinum ta di, na mi wak na unda LCA. Wak aki. Platinum ta di e ta na unda trobe yu si mi no ta era ta di ta con e lugar aki trobe Virgin Islands si mi no ta era. Di Virgin Islands e ta. Ok. Bo Virgin Islands tin un ariba caba si es un Basco Pastures. Pero al be al. Teamnan cu nos conoce. Ah no sorry sorry Sint Lucia. Sint Lucia ta. Si Sint Lucia. Ah Sint Lucia. Ok. Ta teamnan cu nos conoce caba? Si, e Platinum ei nos a hunga cu nesi minuto era caba den esun pasa. Y e Vasco Pasteurs ei si, ya, ta un ekipo nobo eigenlijk, of no nobo, e ta prome bia den e parti aki. Pero ya, awendia tur manera bo mes sa, tin nos bisa teknologianan ultramoderno ku bo ta subi riba YouTube pidié dun'é e nòmber di e team ei i bo ta haña mesora kualke, nos bisa, meskos ku bo por wak e weganan ku nos a yega yunga kinanan ku nan a graba riba YouTube, bo por wak di nan tambe. Ok. Kon ki posibilidatnan bo ta mira ta pa nos por basa pa e siguiente buelta kontra e dos klupnan aki? Atrobe ta depende di nos mes. Nos tin ku traha duru manera nos ta bisa semper. Nos tin ku hasi nos bèst, train fuerte i bai ku e mente pa ya ku nos tin ku sali vensedor for di e dos weganan ei. Pasobra si bo ke pasa sigur pa e nos e siguiente buelta bo mester gana un sigur. Anto a lo menos e di dos mester empat'é òf gana esei tambe, kual ta mas mihó souiso. Ok. Si dos club empatá na punto den un grupo, kon esaki ta wòrdu disidí ken ta pasa pa e siguiente buelta? Nan ta wak e ora ei e tant e golnan, nan bisa diferensia di gol. Sí. Anto si esei ainda ta empatá nan ta wak ken a hinka mas tantu gol. Si esei tambe ta. Ainda ta mesun kos ora nan ta wak e esunnan kontra i si esei tambe nan ta wak den nan wega entre nan mes, dus nan bisa si A ku B, nan bisa nos ku un e otro a hunga nan nos weganan, nan ta wak ken a sali vensedor den esei. Ok. Kon e spiritu ta den e ekipo di Real Rincon mirando ku nan ta na kabes di e tabla di posishon ku no menos ku 25 punto i awor aki nan tin un kompromiso nan dilanti pa lokual ta trata Boneiru ku nan ta sali pa representá nos isla. Bon, nos bo ta esniki. Den aña pasá ora nos a tende i ku nos no por tuma lugá mas, parti mas di e torneo dor ku sierto kosnan atministrativo ku no tabata in orde di parti FFB, a pone ku ya e moral a kai bastante un tiki, pero nos a sigui traha den, nos bo ta esni, nos a sigui traha, FFB tambe a sigui traha di nan parti. I nos a bin logra e ora ei huntu ku ya e hendenan di Sürnam ku a bin kinanda pa yuda nos den e parti ei. Nos a bin logra ku tòg FFB por a haña e, nos bisa e call ku nos por a drenta. Esei nos a hasié ongeveer dos siman pasá. Nos a manda nos a manda e kosnan aden i mesora ku nos a haña e, nos bisa e un mail bèk di nan nos ta sa ku nos ta den. Anteori outomátikamente e bo a mira mesora e e e bisi e e bishitanan di trainingnan a kuminsá subi, e moralnan a subi, dus tur kos a a kuminsá i bo ta mira tambe e futbòl a sigui profilá, bo ta wak e e nivel ta subiendo tambe. Dus all by all poko poko pero sigur nos ta bai sigui ku e trainingnan pa di tal forma nos ta bon prepará pa ora nos tin ku bai representá Boneiru. Ok. Nos tuma nota yera den noticiero di un television na Kòrsou. Kaminda e weganan tabata tuma lugar riba den dos riba dos vèlt di futbòl ku ta esun di SUBT i esun di Centro Deportivo Kòrsou ku ta SDK. Ya. Sí, mi a kabi manda den bo telefon e schema, por ta no muchu duidelijk, pero e schema tambe a sali. I mirando e schema aki nos tin nos prome wega dia sinku di april. Dia sinku di april. Si, dia sinku di april pa tres or di tardi na Ergilio Hato kontra Platinum FC. Ok. Ki nos resultado ta ta? Ekipo, no por bisa nos konosé ekipo di Platinum kaba. Ki nos resultado ta kontra nan? Mi no ta kòrda for di mi kabes, Usano, Wòti. Mi tin ku bai bèk den nos kosnan pa mi chèk un ke otro. Ya. Ora bo ta bai ku ku bo bo ekipo ta sek e hungadornan ku ta den bo ekipo bo pon òf bo por bo por wak ku bo pone un òf dos hungador serka ku bo ta pensa ku riba e e e e punto aki mi ta mi ta swak mi ta mi ta mi ta tin dos reserva tòg ku kualke kos por bai robes ku kualke hungador pa un leshon mi por usa nan. E ta bai mas bien pa e e lista ku bo ta tin na 2000 kemeni di e e kampionato pasá ku a usa. Anto di mes, ya, si ta tin traspaso, di mes nan ta keda registrá den bo ekipo mas serka FFB. Dus ku otro palabra, e ora ei, ya, ta e souiso ta esun ku bo tin aktualmente por wòrdu usá. Pero manera aña pasá nos a usa Arton i tambe Leroy van Dongen ku ta aktualmente den Uruguay. Dikon nan a bin fe Hulanda? Dor ku nan tabata ingeschreven kaba den Un Real aki na Boneiru ku nan a hunga e kampionato pasá ya aki na Boneiru. Dus den e sentido ei nan por a hunga tambe durante di e kampionato na Kòrsou. Oke, ki posibilidat tin awor aki pa Arton pa hunga? Pero awor aki mi no ta kere Arton ta bai bini mas dor ku ya manera bo bon sa Arton su posibilidatnan pa bira pa pasa den un otro ekipo e ta bastante grandi. Anto ya, mi ta kere e ora ei miño e laga keda konsentrá riba e parti einanan ku e por logra muchu mas kompará ku solamente Real Rincon. Dus den den sentido ei nos mi ta kere nos ta bai gewoon ku lokual ku nos tin aktualmente. I ya, nos ta bai train fuertemente pa nos ta bon prepará pa tur lokual ku ta bini. Ok. Ora weganan tuma lugá tambe tin posibilidat pa fanátikonan tambe bai wak e weganan di Boneiru? Ya, ta Kòrsou, dus ta dis serka ei. Dus esei sigur e posibilidat ta ei pa bai wak nan. Nan ta nan ta for di, ya mi ta wak aki ku tin weganan for di mitar di un mes, pero ya, e ta konsentrá riba e promé tres dianan. Dia tres, sinku ku shete di aprel. Dus esei ta e ròntnan preliminar. Despues bo tin dos dia di sosiego, anto despues bo ta haña ora ei e semifinalnan dia dies kual ta Biernes Santu, anto ku Pasku tin final ku pa di terser lugá e ora ei. Ok, ora ekipo biaha e tin ku keda un biahe, di un biaha tin ku keda Kòrsou òf e tin ku biaha e ta hunga promé rònda despues bin bèk? No, e ta, si e klasifiká pa e, nos bisa semifinal, e ora ei souiso e ta, e ta, e tin ku keda. Pero si e no klasifiká, ora ei e tin ku bin bèk ocho òf nuebe ei. Eigenlijk e tin ku bin bèk ocho. Paso e nan Concacaf su regla ta, bo tin cu yega dos dia prome cu bo prome wega, cual di nos den e caso aki ta dia sinku, dus nos mester bule ora e dia tres mas tarda. Anto pa nos bin bek nos tin cu bay cu e fecha pa bin bek dia ocho. Pero si acaso cu nos clasifica, ora ey nos tin cu cambia e ticket pa bin bek dia diestres e ora ey, den sentido cu ya, nos tin cu keda gewoon direct pa semifinal y sowieso si bo perde bo tin cu hunga pa tercer cu di cuater lugar y si bo gana final e ora ey. No, mi no cambia fecha nos no sa cu nos ta pasa pa e siguiente vuelta. Si, mi tambe ta kere esey. Si. Mi no tin duda e biaha si. Ablief? Mi no tin duda e biaha aki. E prome e prome bia mi no tabatin duda ku nos a keda bin e ultimo e ultimo dia. E bia aki tampoco mi no ta kere ku nos a bin mas trempan pero ku nos a bai bini e ultimo dia, diestres di aprel. Mane bo di. Bon, mi felicita bo tambe pa e victoria di Real Rincon riba ekipo di Uruguay. Un un victoria caminda cu Real Rincon a tuma un distancia toch cu Uruguay A keda di dos lugar pero a tuma distancia for e otro ekiponan y mester bisa cu un partido toch cu sinku shen tres hende paga pa wak e partido ta kende e partido cu a la mas tanto hende tin ainda ta Uruguay versus Real Rincon. Sigur cu si, danki pa e felicitacion. Ya, nos ta, ya, nos ta haci hopi esfuerso pa por train cu di tal forma cu nos por sega profila Como un ekipo kampion pa kon ta bisa pa nos sigui purba modo di defende nos titulo ku nos tin di a kaba dos aña sigui of ya tres aña sigui eigenlijk dus esaki ta bai ta den di kuater aña pues den afan ei nos nos ta purba na hasi lo posibel pa tog wel keda komanda e tabla di posishon. Ok. Bon, nos ke pidi bo tambe kortesmente ku ora e biahe ta seka, ku bo por bini studio, ku bo por bini ku dos tres hungadó tambe, nos por kombersá huntu ku nan, kiko ta nan feeling, kon nan ta mira posibilidatnan, kon nan ta sinti nan representando Boneiru den un torneo asina aki tòg ku e ta di peso. Sigur ku si, ta algu sigur di peso. Ya, lo ta bal la pena ku si Tin nan su tesni e ta net un siman prome ku e nan su tesni e Pasku di Resurekshon. Net net nan su tesni un di e weganan ku tin ta si mi no ta era ta net e djamars, djadumingu, si net e wikènt prome. Dus ya lo ta lo tabata mas ideal si tabata e siman despues si awor bo por a haña mas fanátiko pero Si tin fanátikonan ku ku lo ke bin apoyá nos na Kòrsou, sigur dia sinku ei kual ta riba un djadumingu, nos a apresiá esei un mundu. Paso ya, kon ku para keda ta pa Boneiru nos ta hasié. Anto ya, Boneiru tin ku sali dilanti den futbòl. Sigur Ok. sigur. Hermano un miyon di danki, un dushi wikènt. Danki, igualmente pa bo. Ok. Feliz dia di San Valentin ainda. Pa bo tambe. Danki, bon bon. Ok. Si ta Carlos Purjey, presidente di Sportvereniging Real Rincon, cu ta den e Caribbean Club Shields cu ta hunga luga, tuma luga na Corsou y nos ta pendiente pa nan actuacion na Corsou cu ta representa nos aki di Boneiru. Mas cu claro, Boneiru completo ta cu ekipo di Real Rincon. Den e Caribbean Club Shields mas cu claro bo a mira muchanan ya den un pool caminda tin dos ekipo mas. Boneiru clasifica e ta bay hunga semifinal. Un team ta pasa di cada pool. Pool A ta saca uno, pool B ta saca dos, pool C ta saca tres y pool D ta saca e di cuater team mas cu claro. Nos ta pendiente ya. Aaron no por na e momentonan aki. Ok. Nos ta, nos a yama pa nos a por a papia ku Aaron Martis, pero ya, debi na otro kompromisonan e no por. Pero dus ta pa nos a puntr'el ya, e forma ku el a manehá ekipo di Sharpshooter pa a hiba nan e ultimo partido ku nan a hunga ayera den kampeonato regular, manteniendo e prome lugá i drentando playoff como un di ekiponan caminda cu su rindimento tabata tremendo. Cu dos wega perdi den campeonato regular, nan perde un wega contra di Master Touch segun mi, otro contra Azteca, pero all by all mester bisa cu un tremendo presentacion di ekipo di Sharpshooter. Mas cu claro tambe ekipo di Azteca tambe a tin un tremendo prestacion. Kipo di ainda e temporada regular no a caba, pa no no confundi, fe dia diesocho ta caba. Ekipo di Master Touch tambe tremendo prestacion. Ekipo di Untouchable tambe, tremendo tambe. Kuater ekiponan a klasifiká, otro ekiponan tambe nan partisipashon tabata grandi den e torneo regular, anke falta dos tres wega mas. Pero al by al mester bisa ku ta asina ta bilyart. Bilyart yegando e parti kulminante kaminda playoffnan ta bai ranka sali. No falta muchu fecha mas. Kesa falta dos fecha mas i despues ta prepará pa playoffnan di bilyart. Mas ku klaro. Pendiente pa mas pa lokual deporte mester bisa ku awe mester tin e magno evento di nos deportista di aña kaminda bo sa ta ken ta deportista di aña tantu nashonal komo internashonal. Pero na ultimo ora tin kambio di fecha. Dikon nos ta splika esaki? Tur e awardnan, tur e loke nan kuminsá duna deportistanan ya komo premiashon ya pa nan Éxito lográ den aña 2019 no a yega na tempu. Dikon no a yega na tempu? A wòrdu pidí na tempu, tur kos a yega Kòrsou na tempu, pero e baimentu di koriente na Kòrsou a pone ku kosnan a kai atras, papelnan no a wòrdu traha, etsetera, etsetera, dor e kompania ku ta trese e awardnan aki for di eksterior, ya. I a pone un retraso pa e awardnan. Award ta algo ku bo ta keda kuné pa semper pa bo mira ya ku bo sea bo ta deportista di luna di tal luna, bo ta e deportista di aña, deportista internashonal di aña, talento di aña, prospekto di aña, federashon di aña, bo ta keda ku e pa semper pasobra ta algo ku ta manera e ta un glas. Ya, anto pa e kos ta grabá ta ke men ta semper ta kenta koko ta frusa ni nada. Kiko a pasa? Ora e kosnan no a yega, outomátikamente ya señora Erika Mercera a bisa ku no, e ta warda e awardnan yega, ora e awardnan yega e ta stipulá un fecha nobo. E ta un tiki laf pasobra e preparashon tur tabata andando i nan tabata kanando bon. I e tur e personanan ku a duna nan aporte ya pa esaki, esaya, koperá ku esaki, koperá ku esaya, esaki, esaya, ya tin gastunan envolví ya. Tin hendenan ku a traha tur nan snèksnan kla kaba, tin hendenan a traha tur nan punchnan, tur nan konan. Pero ya esaki no ta den nos man. Ya, tur kos tabata na skema, pero finalmente e skema a bin kambia debí ku e awardnan no a yega Boneiru. Ora fecha nobo ta konosí, den e simannan ku ta bini aki, den siman sigur ku ta bini aki, lo mi pone esaki na konosementu. Un diskulpa, ya, pa e parti aki i bo wak ta prome bia den tur e añanan ku nos ta organisá deportista di aña, ya. A sosodé algu asina aki, kaminda ku tur e premiashon no a yega Boneiru. Tur esaki pa motibu di baimenti i koriente na Kòrsou, etsetera, etsetera, etsetera. Kosnan a keda pegá na Kòrsou. Mas pa lokual ta deporte, Barcelona ya a pidi pèrmit di La Liga pa kontratá un hugadó na lugá di Dembele, segun nan ta informá. Fanatico di Barcelona ta blou wak ta ken ta nan debe contrata na lugar di Dembele ki Dembele umm ya bo sa tin tambe prome palabranan di Ernesto Valverde despues di su salida for di Barcelona Ernesto Valverde a keda honra cu e premio di Bilbao International Football Summit 2020 e ta duna di conoce Ku e ta bòltu e blachi i sigui padilanti despues di destitushon for di FC Barcelona. Fanático di Barcelona na manera ketu, mi a ta un fanático di Barcelona, pero na manera ketu, mi sa. Di manera un tristesa den e fanático di Barcelona. Kipo no ta drai manera mester sa drai. Ya, mester un hende pa yuda Messi, ya. E Griezmann tin bo ta mira e con nan ta splica atrobe el a acopla bon den ekipo di Barcelona ya ya Suarez ta afo cu leccion posibilidad pa Suarez bin bek ta hopi chikito Suarez tin cu keda basta afo motibo cu e leccion cu el a haña ta poco fastioso. Ya, nan ta bisa ku e temporada tambe aki praktikamente a terminá pa Suarez. Lo no mir'é fásil e temporada aki mas si pa tene wega. Weganan Olímpiko ta sigui apesar di brote di coronavirus. Segun nan ta informá, Komité Olímpiko Internashonal ta retirá for di Tokio, Hapon. E komité organisador di e Weganan Olímpiko di Tokio 2020 ayera djaweps na kuminsamentu di dos dia di reunion di e Komité Olímpiko Internashonal a retirá ku e kompetensianan lo no ser kanselá pa e brote di coronavirus ku ta afektando China kontinental mayormente, segun nan ta informá. E men di ya bo sa ku ku òf sin coronavirus ya weganan ta kontinuá di na Tokio, di Weganan Olímpiko 2020. Lo no kanselá e weganan aki pa lokual ta trata e parti ei mas ku klaro. So aki ku nos tin nos telefòn aki nan Tontje Frans, no lubida mañan ku Dios ke bai tuma bo gai, no no bo galiña perdon, bai tuma bo galiña na Carniceria Latino. Tontje ta tin e score korekto tambe, el a yama mi, anke nos no a pidi p'esei pero dos panada pa Real Rincon y e tabata tine pa locual ta trata e score korekto mas ku klaro. Y ma el a gana su el a gana e entrada plus el a gana e galiña di Carniceria Latino. Astros, Publicamente ekipo di Houston Astros a pidi despensa for di West Palm Beach. Ayera Houston Astros a ofrece publicamente nan disculpa despues cu Major League Baseball a haña nan culpabel di hortamento di seña. Despues di un reunion cu hungadornan y doño di ekipo, ayera a pidi ekipo a pidi nan disculpa. Na nan kampamentu na Spring Training na Florida, segun nan ta informá. Wèl wèl. Durante un konferensia di prensa, manager nobo Dusty Baker, hunto ku Crane i e hungadornan Jose Altuve, Alex Bregman, a diskutí e skandal, segun nan ta informá. Tantu Baker komo Crane a haña ku e reunion ku nan tabatin ku hungadornan tabata produktivo i nan a plania Kon nan ta sigui pa dilanti? Dustin Pedroia ta no ta bai raportá djaluna na kampamentu. Dustin Pedroia tin basta rato for for ekipo di Bosox, Boston Red Sox. For di Fort Myers, e segunda base di Boston Red Sox Dustin Pedroia no ta bai yega kampamentu di spring training di ekipo ora ku e hungadornan di posishon tin ku raportá. Su rudia robes ainda ta due, pues e retraso ainda t'ei, segun nan ta informá. E no ta bai yega djaluna. E ta bai trata na evaluá kiko ta bai pasa, segun nan ta informá Dustin Pedroia, tremendo hungador di Bos Sox pero e leshon ta mustra ku su karera tin chèns di yega na final, Dustin Pedroia. Nan ta bisa ku e pitcher Mike Lake a kibra pòls. For di Scottsdale, e pitcher derecho di Arizona Diamondbacks Mike Lake a fractura su pols di su man di wante, pero ta spera cu e por ta cla pa comienzo di temporada. Lake di 32 aña a haci test di MRI cu a divulga un fractura bieu cu a bira pio. Segun nan ta informá, no lubidá ku awe òf un partisipashon ku nos tin ku awe lo no tin e programa Trae Notisia di Norwin Concepcion Willem. Ya. Nochi ta hondokamente namorá. Awe San Valentino. Si, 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 no tin e programa. E di Sandy cu mi nochi ta namora inmensamente. Si. Ay, ay, ay. Nan ta bisa pa locual ta trata Zidane ta saca selfie cu persona envolvi durante accidente. Zidane. Uhum. Blind di Ajax ta aparece despues di operacion na curason. Wow. Hungadó yòn, Daley Blind, di Ajax a aparesé despues di operashon na kurason, segun nan ta informá. Nan ta bisa Ajax i Chelsea ta bai di akuerdo pa transferensia di Ziyech, segun nan ta informá. Ke men di Ajax i Chelsea ta bai di akuerdo ku pa transferensia di Ziyech. Kosnan ta sigui kayente pa lokual ta futbòl, mas ku klaro. Mas pa lokual ta trata deporte. Sta pendiente tambe pa e parti di stadion, ya ku nan ta moviendo e heavy equipmentnan poko poko pero sigur aki na playa. Un kos ku nos a ripará ta ku e burakunan ta wòrdu yená ku greis. Ya. Ta spera ku ta pa temporalmente e e greis aki ta wòrdu yená den e burakunan di e parkeerplaats den e stadion na playa. Un parkeerplaats ku tabata nitido nitido pero usando kantidat di Ekiponan sumamente pisá, ya. Riba e parkeerplaats aki bo mes a mira e parkeerplaats a wòrdu dañá formalmente na e stadion di playa kinanan i e ta urgi sigur pa bai despues pa pone un lag di asfalt riba e parkeerplaats aki ku ta basta deteriorá pa motibu di tremendo tremendo ekiponan pisá ku ta moviendo riba e parkeerplaats di playa. Algu insolito kaminda ku bo ta haña ku mal planifikashon. Mi ta kulpa esunnan ku ta move riba e parkeerplaats ku nan konteinernan, ku nan trekkernan, ku tur esei. Mi ta kulpa nan. Pero mal planifikashon di ya nos. Gobernantenan ta pone ku nan ta usa parkeerplaats awor aki pa legen di container etcetera y bo ta haña bo ku hopi peso, bo ta haña bo ku un peti bon parti babou y tambe tin un peso enorme ya ke hende no ta di papia mes kon e peso di e kosnan aki ta daña e parkeerplaats na e stadion di playa y ora kos daña tin ku wòrdu drecha y ta gasto atrobe pa drecha esaki. Na nos wak despues di e partido di Real Rincon y tambe Uruguay ki dia tin fechanan di futbol cu ta continua. Segun mi e weekend aki no tin futbol, tin carnaval. Ya, si si, weekend aki tin carnaval. Dia djaluna dia dieshete, nos wak ki tin dia dieshete. Si, djaluna dia dieshete tin ATC Juventus. Ya. Esaki mester ta weganan ku ta kontinuá i djamars Vitesse Atletico. Men siman aki ta siman di karnaval hubenil. Karnaval bon bini aki ta na kas bo ta Karnaval bon bini nos ke pa bo keda Dushi amo bon bini karnaval Bon bini karnaval Ay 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 Karnaval bon bini Ya bo santo Carnaval den skina pa skina. No lubida riba e programa di Zamir Ayubi. Carnavalititis. Programa bon scucha. Bastante informacion di carnaval. Un saludo, un pabien na Zami. Zami Lakitoki, Zamir Ayubi. Cu tremendo programa riba radio emisora aki 94.7. Carnavalititis. Nan ta bisa mi e tin un knockout mas siye den historia, e boxeador Jimmy Thunder a fayece. Ya. Wow. Practicamente no mucho mas di deporte. Nan ta bisa cu Luka Doncic a supera record di LeBron James. El a pone Shaq tambe su tras. Luka Doncic. A supera record di LeBron James. Esaki ta basketball mericano. Nan ta bisa cu Ajax a oficialisa e salida di Ziyech pa Chelsea pa cuarenta miyon euro. Imagina bo. Ta papia di mas di cuarenta miyon euro. Men di hungador cu a bay aki. For di Ajax aki pa Chelsea, cuarenta miyon. Tin ta papia di mas di cuarenta miyon euro. Ta poko plaka anto. Ta bòs di plaka. Cristiano Ronaldo ku gol di penalty ta laga Juve bibo den San Siro, segun nan ta informá primo di Feliciano. Ya. Tanten ke tin fama Feliciano di. Nos ta bai repití e programa ku Nochi Wela ta tin huntu ku Eric Paulina ayera. E programa ku tin tantu hende a yama over di asuntu di taksistanan. Esei ta wòrdu ripití, so ta hopi. No no yama, no tin hende den studio. Tin hende sí, pero no a yama pasobra no hende pa kontestá pasobra ta grabá e programa ta. Mester un repetishon di e programa di ayera pa tur hende komprendé bon ku bo no por yama, skucha si, esnan ku a pèrdí ayera skucha pasobra programa tabata kayente ayera, ya. Ora wi wera huntu ku Eric Paulina. For di Milan, suerte no a kompañá ekipo di AC Milan. Pa diferente motibu e plantel lombardo no por a hunga un mihó wega dilanti di su fanátikonan den San Siro. Pero tampoco nan no por a obtene victoria, segun nan ta informa. Un penalty den tempo di descuento di cua a keda transforma pa Cristiano Ronaldo a sòru pa eliminatorio den Copa Italia keda pareu y lo mester bay keda dicidi den e partido di buelta. Rebek a manda AC Milan dilanti un pa na di 61 minuut di e partido, pero manera nos a menciona ariba, Cristiano Ronaldo, CR7, ta empata esaki pa medio di un penalty kick. Uhum, Rebek a keda empata na unu. Oye Cristiano. Para ta ke primo di Feliciano aki. Te ainda Real Madrid ta sinti falta di Cristiano Ronaldo. Nan a buska kantidat di hende. Awor ke nan ke bai buska ta kua e hungador di Paris Saint Germain aki tambe. Ayayaya. Mbappé. Nan ta bai buska Mbappé loko loko. Nan por haña un hende ainda Real Madrid ku por reemplasa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo a bai fe Real Madrid laga un buraku, no un buraku, un kueba, ya, pasobra ku e loke Cristiano Ronaldo ta hasi na Real na Madrid einanan, niun hende ku a yega ku nan a buska, niun hende no por hasi loke Cristiano Ronaldo tabata hasi te ainda. E e gloria, ya, di kana diferente Champions League Ku Cristiano Ronaldo den ekipo di Barcelona ainda niun hende yega pa hasi ei no. No no no. Si ku ta sincero mi amigu ta kome mi amigu aki atrobe Jonathan de Wind ke tur bai ta yora pasobra Cristiano Ronaldo a bai fei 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 Real Madrid. E tin rason yora berdad. Niun hende ku nan a buska ainda no por sera e buraco ku Cristiano Ronaldo a bai lage. Wow! Bon, nos haña tambe un nota aki na nan. Awe nos wak aki nota di volleyball ayera. Kosnan ku no tabata dje bon ei pa lokual ta volleyball ayera. Sa, nos wak. Ayera por cierto cu Sharpshooter a gana 5-2 di Master Touch y ta caba na prome lugar di campeonato di billiard. La Tropicana 5, Ricochet 1, esey ta e dos weganan cu ta tin ayera. Sharpshooter 5-2, La Tropicana 5-1 riba Ricochet. Weganan di ayera. Nos wak ku nos ta haña e parti ei di e nos wak rapido ku nos ta haña. Sa ku nos ta logra haña e prome ku nos termina pero algun kos ku mester di atenshon sigur. Den e parti di volleyball, kosnan ku reglanan ku tin i ku supuestamente ya no ta kumpliendo ku nan. Prome ke esei nos tin torneo di dam. Klasifikashon pa ABC Boneiru 2020 ta kontinuá djamars awor, 18 di febrüari 2020, shetor di anochi na Sentro di Bario Tierra Kòrá. Rònt dos. Nos ta bai den rònt dos, Serapio Pop kontra Pancho Sicilia. Chio Feng kontra Norwin Louw. Hesus sea tata ku yu aki hòmber. Chio Feng kontra Norwin Louw. Carlos Winklaar kontra Rishi Anthony. Vernon Sicilia kontra Wouter Teunter. Hum, esaki ta dam! Ya, danki na Chio Feng pa pasa nos informashon. Chamar sa bo kos ta sigui kandela ruman den dam. Uhum, aki na Boneiru. Dam tambe, basta gusta tambe dam, sigur sigur. Sta buskando informashon di volleyball, no a haña ainda, pero al bij al nos ta buskando pa nos wak ku nos por haña ainda over di e asuntu di dam. Nos a resa ariba riba over di e problemátiko ku a surgi, pero al bij al mester bisa ku nos no a logra hañ'é den nos telefòn. Muchu hopi kos den nos telefòn, masha hopi kos mes. Al bij al, ta asina ku ta tin hungadornan ku no por a hunga segun mi, i tòg despues a bini un poko. Un poko skaramushi, no skaramushi, un poko mal entendimiento i nan over di hungadónan ku no por a hunga den dam, laga nos wak. Ok, dam no, den vòli, laga nos wak. Ya, bon, nos tur keda debe esei ora. Nos tin pa bo resultado. Di vòlibòl djaweps anochi, SWU a gana Duana dos pa nada, 25 pa nada, 25 pa nada. Kon? Duana ta ki niks anto, 25 nul, 25 nul. Wow! Duana na haña blankeo. JICN a gana Young Bonaire dos nada, 25 dieseis, 25 bintidos. E wega si ta poko apertá. Ya. Men di e wega nan ta kontinuá dia swak. Si, nan ta kontinuá. E wega nan ta kontinuá mas ku klaro. Bon, exactamente cuarto pa den su di mil 24 punto shete tin cu pone punto final nos edicion di Deporte Awe. Awe un dia di San Valentino. San Valentino, ya bo santo. Mm. Nos wak aki. Nos ke ta posibel pa bini den programa. Si, pa bini den programa, ok, no ta problema pa bini den programa. Kias nos haña e parti aki. Di asuntu di e problemátiko di di vòlibòl. Bisa bon dia Watty. Lamentablemente situashon ayer a bai poko for di man. Situashon tabata lo siguiente, dos hungadó di Deportivo no tabata ta mag di hunga dor ku ainda nan ta inskribí na e federashon di Aruba. Deportivo tin diesinku hungadó inskribí pa e kampionato aki. Ami a notifiká e ekipo ku e dos hungadornan ku ta Dalvik i Dan lo no por subi tereno. Nan lo pèrdè pa default. Tabatin dos hungadó di ekipo den sala, e wega por a kontinuá. Ekipo a disidí ku nan lo no hunga. Oké. Ami a bisa ku si no tin otro hungadó e wega ta ta pèrdí i nan lo por hunga un wega amistoso. Tin dos sanshon mirando ku tur dos hungadó ta hungadó hungando registrá internashonalmente. Unu ta di 10,000 dòler i e otro ta dos aña di schorsing. Esaki a wòrdu spliká na zowel kapitan i hungador konserní, segun nan ta informá. E basta larga e reporta e parti ta, pero nos ta invitá hendenan di vòlibòl pa bini den programa nan mes duna nan splikashon. Nan ta bisa ègt wòti ami no sa mas. Mas bo hasi, mas bo hasi, mas malu bo ta wòrdu pintá. Het is nooit goed. Konstantemente ta haña petishon pa ahustá regla na Boneiru, unda nos unda nos ta bai e ora ei. Ya, nan ta bisa graag. Nos lo ke, si ta posibel, bini djaluna den programa pa por duna mas informashon. No problema bini djaluna den programa, semper ba informashon ta bon. Ya, un pueblo informá òf un pueblo eduká por informá òf un so en so. Men di si bo ta informá bo por opiná. Un pueblo bon informá por opiná. I no ta problema bini djaluna den programa, nos tin un sita aki nan e ora ei di. Volleyball djaluna nos kombersá huntu ku nan mas ku klaro. Awor si Feli, no hay tiempo para mas? No hay tiempo para mas. Dies pa den su di mil 24 ku un kantidat di sponsor pa pasa aki. Keda trankilo asina aki nos ta wan mesora. Wataria Burger bo mes sa wow abo ku bo kasa bo frei bo sa trankil rustig ya bo bai site no ta problema bo mira bo ke bai dal un bon burger awe. Bo ta bai wataria bebe se dushi, bo sa mi stima bo hopi, pero mi n'tin plaka pa kumpra kos karu. Mi por invita bo si nos bai kome na Wataria Burger. Klaro no! Bo ta bai kuné, bo ta sinta kome, bo mira bo ta pasa kumpra maske ta un flor di un dòler asina aki bo ta dun'é asina, bo bisa dushi esaki mi por, ta hende bashí mi ta. Bo ta bai Wataria Burger masha dushi mesun. Párate kieto. Feliciano di awe ta bai Wataria Burger, ta bai si, e ta bai Wataria Burger di. Si e ku su mucha, su nietonan ei. Na berdad sa malkriá mucha Feliciano ei, berdad. Wataria Burger, mas ku klaro. Ta warda bo, bin kome burgernan mas dushi ku tin na Boneiru. Uhum! San Valentino na Wataria Burger. Yon Bar Restaurant tambe, serka mi amigo Peñao den Ambuana, bo mes sa. Abo ku bo dusa we, bo sinta pasa un rato asina aki na Yong Ba Restaurant, e restaurant chines, mira ki higienicamente limpio, bo ta mira e kokinan kinan ta hasi, ya, anto por awe nan tin e special pa bo, pa pa bo ku bo freyo, dieskuater dollar so, barata, si no, bo ta bisa dushi nan cosa ki bo mesa ta mei mei luna practicamente nos ta aki, luna a kaba ainda, falta diesinku dia ainda, nos ta pasa Yong Ba Restaurant, dal un koi kome, bo ta haya dos soft drinks tambe por nada. Para keto amo, Yon Bar Restaurant ta warda bo. Bin come abo cu bo frei, bo casa. Si, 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 claro no. Bo mama, bo tata, si, bo yunan. Bin come dushi be na Yon Bar Restaurant awe San Valentino, den curason di Ambuana. Anto esnan cu gusta biliard, Di mesa biliard nobo nobo na Yon Bar Restaurant cerca Peñao. Ta topa Peñao na Yon Bar Restaurant tambo. Párate kieto. Carniceria Latino, bo mesa awe ta dia pa bo cushiná. Mm, claro, bo ta bai bo ta cumpra bo, bo mesa, bo ta, si bo ta cushiná bo ta bo ta cumpra chicken cutlet, bo mesa dushi, awe mi ta bai cushiná pa bo dushi. Mi sa, si ki bo ta bai cushiná anto? Mi ta, awe ta chicken cutlet, vluggetje. Si, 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 si. Unda bo ta kushiná pa bo frei, bo kasá. Masha great mes amo. Bai e Carice Latino. Mañan ku Dios ke, si bo no logra dun'é algo awe bo ta bisa dushi, mañan sa bai kome galiñanan juicy juicy di Carniceria Latino. Mas ku klaro ta ke ribsnan tambe. Eh, mi boka ta kore awa aki amo. New World Supermarket seka Lon Chun Chang Zeng e chines sin seng. Tambe bo mesa bo ta pasa, bo ta kumpra manera bleki pinda, bo ta kumpra chips, bo ta kumpra libonada, bo bo ta kumpra un bòt di champaña tambe, bo ta bai dushi den kos aki. Ta asina ku nos ta selebrá San Valentino. Bo ta pone pa trai kas ei un poko karni di carniceria latino, bo ta pone kosnan di New World Supermarket ei, bo mesa kla. Anto asina bo ta selebrá bo San Valentino, ke kosnan kumprá na New World Supermarket seka Long Chung Chang Seng e chine Sing Seng. Ackerman Auto Supplies, ta ken ta esun ku a risibí outo nobo be? Mi a kompará ku dos hende a risibí outo nobo be. Nan kasá a risibí regá nan un outo San Valentino. Párate kieto abo. Amo, ni na Merka primo. Ya bo sa. Anto bala tabata un Ford, e otro tabata un Hyundai. Mi ke sa nan di ta un Mitsubishi tambe nan a relegá otro ei. Uhm, ke men di, ya bo sa, Mitsubishi ku Ford ku Hyundai awe komo regalo, ya, di sierto hende pa nan kasá na Ackerman Auto Supplies. Auto ta shiny, shiny auto ta fo'i trempan, warda nan doño bin buska nan. Párate kieto, hombo. Shete uno shete ochenta i seis seis shete. Ablief? Kiko a pasa? Di kiko yu? Un kuenta ku mester ripití e kuenta di award of kiko? Nos a pas'é kaba, nos a pas'é ampliamente kaba, nos no tin nada mas risibí, sorry. Bolbe bis'é, ay Dios mio. Da konto? No, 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 no. Nos ta, nos ta den nos programa di seshon di, kon ta bisa atrobe? Di nos kasnan komersial. Nos no ta ripití atrobe. Nos a ripitié ampliamente kaba. Ya. JC Herrera, ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamal, ku nan Malta Amstel, JC Herrera, mas ku klaro. I mas mas klaro ku JC Herrera bo mesa e San Valentin aki bo pasa sin dal un de bon serbesnan ku JC Herrera ta ofrese bo, of un juice ever fresh di JC Herrera. Shete unu shete ochenta i kuater setenta numero di telefòn i Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto spa plug platina condenser beren punt i as Napa ta keda Napa anto bra bo mesa bo auto koriendo dushe we ku papai ku mamai den auto pasobra kobe ta San Valentin anto Napa Auto Parts ta kampion Weima Boneiru ku su verf Valspar e verf ka bin pa pega i a pega formalmente. I no lubidá tambe, bo mester hasi bo kasá kontentu, fèrf su kambra we. Den e kasá tambe hasi e pai kontentu. Bo mira, bo ta fèrf den pòrcha we. Ora kieto amo ke kolornan nèchi di Weima Boneiru. Weima ta keda Weima. Anto pa ku Ossie na kabes, nada no por bai robes. Solo pa Oswald. Ras di Weima ta ofresé un kantidat di generator tambe pa gran marcha. Nan ta ofresé tambe bleki spuit ku bo por spuit bo headpiece kuné i tambe tur e otro kosnan ku Weima ta ofresé para te kieton. Mashin high pressure pa laba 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 tur kos. Tambe nan tin compressor tambe pa airu. No, tur kos Weima tin. Weima ta kompleto i nan ta traha yabi tambe, klaro. Traha yabi, si nan ta traha yabi. Tur tipo di yabi na Weima. Special Security Services tambe, nos amigo Benito Dirks, lo mester pa seguridad completo. Special Security Services, mas cu claro, e unico compania cu tin un truck blinda cu ta transporta placa aki na Boneiru yama Special Security Services. Loteria Spavo Real awe ta dia pa bo gana number. Bo ta gana bo number awe. Para keto mañan ku Dios ke sa Dios sa ku tin mas regalo na kaminda pero bo suerte na loteria Spavo Real saka Dani Cristian loteria Spavo Pavo pero Pavo Real mas ku klaro i Pump Station Rincon pa bo ten trankil Pump Station Rincon awe bo ta pasa asina aki yena tanki si yena tanki si bo kasá ta yena bo tanki bo abo ta yena bo kasá su tanki tanki di e auto yen yen sea di gasolin of gasoil Na Pump Station Rincon, Fábrika di Blòki Valentina. Bo mester sa masha dia bo a primintí e señora ku bo ta bai lanta, bo ta bai lanta kurá. Sí, bo ta bai lanta kurá, sí, sí. Awe ta, bo ta sorprendé, bo ta bisa, Sha, es un kosa ku tur kos ta pagá na Valentina ei, ta ese blòkinan pa mi, sha. Sha ta yega batu blòki den kurá. E señora bisa, E ta ke a pasa ku nan ta enseña blòki dushi, esaki ta bo San Valentino. Mi kurá, e kurá ta bai wòrdu lantá awor sí. Ya pa años mi a primintí bo ku mi ta bai lanta kurá, pero mi awor mi a komprendé ku blòkinan di Valentina ta pega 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 bai. Hahahaai. I tambe nos hendenan di Punta Blanco Chicken Farm ta e webunan mas tierno, mas dushi di mundu! Ta e webunan di wing! Hahaai. Punta Blanco Chicken Farm awe ta kome webu bai gol. Webunan di wing di Punta Blanco Chicken Farm mas ku klaro. Awe bo ta delega bo kasa un palet di webu. Tin un palet, si, un palet di webu asina. Yo se, dushi, traha kesiyo, dushi, traha kesiyo, si, si, kesiyo. Kon yama e kos? Keseyo. No, no, kesiyo, mi amor, keseyo, no, kesiyo. I tambe nos hende nan tambe di Auto City, ku nan Honda, Chevy, Suzuki, tambe Isuzu. Einan tambe a kompartí ku nan a kumpra un pikòp Isuzu bai ku nan. Si, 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 un pikòp Isuzu pa San Valentino. Pikòp nèchi nèchi ta kore riba karetera di Boneiru nan gaba ku su motor diesel potente ruman. Honda, Chevy i Suzuki no ta keda atras. Auto City Boneiru ta ofresé bo tur esakinan. E marki autonan aki di kalidat. Bonaire Builders BV tambe ta huntu ku nos. E kas e kas ta bon traha dor di ken? Dor di nan di Bonaire Builders BV. Kas nan traha na kamin di bai New Amsterdam ta kedando shipompoloi. Pasa wak nan. Esta nechi kas ambo para keto ambo. Kwitear pa tur heavy equipment. Bo mesa limpiament di tereno, kobament di fundeshi, beurput, zinkput. Kwitear. Bo mesa transporte di santu, piedra split. Kwitear. I no lubida ku kwitear tin porta i bentana di aluminium. Modelnan 2020 ku a kaba yega na Kwiter. Tung Fong Store. Tung Fong Store, amo para ta kieto. Mi a bai Tung Fong Store bai kumpra un par di kos pa nos trabou einan di San Valentino. Esta nechi kos tin den Tung Fong Store pa San Valentino. Bai bo mes mira. Pa bo kere ta gaña mi ta gaña bo. Ma yega asina ki mi ta sa kiko mi kue am. Kue un par di pelucho, kue un par di flor, bira man kue un par di kos pa bo kologa tambe ku ta bisa San Valentino, I love you, kiko torno bolbe. Konta le kon ami sali den un 74 dòler ni. Pero nechi kos. Bunita, nechi, felisita ena di Tung Fong Store. Y no lubida, bo grupo di carnaval tin cu luci, ta cantidad di cu e carnaval tin. Si, si, tin carnaval di school, tin yen mascarada. Di ami, mi, mi mascarada original cabo. Tin yen mascarada pa muchan bisti pa bay carnaval cu ne na Tung Fong Store. Y tambe nos tin tambe di Flamingo Communications, Bert Bergman. Tambe bo mester sa bo banner, bo flyer, bo stamp, tur esakinan di Flamingo Communication. Nos trea, rond bo den tin oficina di number nos trea. Nos trea, bo mester sa nos trea. Bo bo suerte awe. Por ta awe San Valentino suerte ta hari ku bo, ba dal nan duru. Nos trea ta paga mesora. Tin kuenta di bai bin bek, no, kiko ken yega ainda, no por paga. No, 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 nos trea ta chap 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 paga bo mesora. I tambe nos tin di Flamingo Party Renta pa stoel mesa pa i mesa ten shei vendesh ta yoba stek grill. Bo de awe San Valentino bo mester dos stoel bo sa pa bo sinta romantico kanti laman abo ke du sedus ku bo un bela chikitu i bana Flamingo Party Rentals. I tambe Magazine Rey ku nan tremendo marshe marshe no gilea keda pendiente pasobra marshe no gilea ta na kaminda pa lokual ta trata e parti ei. Men di. Ya bo sa, no Shilea y all by all tambe mester bisa nos tin di Caribbean Laundry Services, Caribbean Laundry Services, ya, bo pañanan bon labá, bon striká, bon di pers, dor di Caribbean Laundry Services, nan full service of nan self service. I tambe nos hendenan tambe di kria bon pa kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, sí, karné, porko, oin, oin, tur nan tin kuminda pa nan ta kria bon. I no olbida awe ta San Valentin, e bes nan mester kome mas mihó ku nunka. Bo ta pega un strek den kachó, esei un strek kòrá, bo ta bistié su paña e kachó, bo ta sali kuné den outo laga saka kabes afó, Klaro, no, kria bon, klaro. Un bia mas ta ripití tòg e aktividat ku mester tin awe di deportista di aña, prospekto di aña, talento di aña, federashon di aña, asina bo por sigui menshoná tur e premionan ku ta tin awe no por bai dor awe pasobra e awardnan no a yega Boneiru ainda. E loke tin ku wòrdu entregá na kada un deportista di luna, ya, dor ku nan ta deportista di luna, i pa kada un esunnan ku ta wòrdu premiá dor ku nan ta deportista di aña, deportista internashonal, deportista talento di aña, prospekto di aña, no a yega Boneiru. Tur esakinan fuera di nos alkanse. Dikon? Pasobra ku ta bini koriente ku ta bai na Kòrsou, ora ku e kosnan a yega nan keda pegá. E papelnan ta kla pa hasi kosnan vrij pa nan por bin Boneiru. Ke men di, plis tene esei na kuenta den e siman ku ta bini aki nos ta anunsiá ki dia ta bai premia nos deportistanan. Ta spera ku mi a bolbe ripití atrobe, mi ta kla i raspá pa lokual ta den e parti aki. Dos minuut pa sei unu. Mi ke desea bo un felis i dushi wikènt den kompania di bo famia, bo sernan kerí. Trafik Control ta tin Feliciano da Silva piloto. Sigui pasa bo dia San Valentino, anke tur dia ta San Valentino pa nos aki na na studio di 94.7. I ta nos bisa bai trankil den trafiko, un trafiko sigur ta bon pa nos tur. Te djaluna atrobe den otro edishon di Deporte mi 94.7.